Kosongnya masing-masing. Ya, ada yang kosong ini. Bergerak. Waktu tinggal 15 menit. Ya, tolong kecamatan, hasil bumi, padi, atau padi dibalik kumpul nasang ya muka dulu. Ya. Jadi semua prosesinya masuk dari sana, Pak. Tidak ada prosesi masuk keluar dari pondok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita dan selamat siang. Kami ucapkan selamat datang kepada Penjabat Gubernur Sulawesi Selatan bersama rombongan dalam acara Ibadah Budaya Toraya dalam rangka memperingati Hari Jadi Toraja yang ke-771 dan Hari Ulang Tahun Kabupaten Tana Toraja yang ke-61 tahun 2018. Segenap tamu yang kami hormati, saat ini sedang berlangsung ritual tradisional, yaitu Aluk Massura' Tallang oleh kepercayaan Aluk Todolo. Dibongka pangkatu Puang, dikullang pandaruma to tumampa rara'ta. Sulona te ma'baka lua' tia'na te pentu'tuan limbu, diposulo sondong torro tolino, dipobiak dianginan to mentau mata. Salama' sitammu mali', inde te pangrantean manikna pa'maruasan, paiman simanta kaboro', inde te pangrampasan bulawanna inan kasende-sende. Tondok mellong te tondokta, daenan tumbo kumoku. Tondok tiampa seleng, tiampa lendo di langi'. Tondok natikui tabang, natalimbung dana-dana. Tondok natorroi uma malompo masapi, uma ma'kambu lumu' panompo doke-dokean. Tabe'. Lako anggenna to tiumba lan mai te tukka pa'na padang di Lepongan Bulan. Seman makalima'na to ladung lan mai te tandan karuanna tana matarik allo. Tiumba matallo matampu' ulunna salu pollona wai, tandung siulunna langi' kalua', engko bulaanna padang di Sulawesi. Kita te to sae allo mairi' to ratu masiang, siparapa'ki' massola nasang sita'tan sangge mairi', rammangki' angge mairi'. Kurre sumanga'na te allo maelo, saba' parayanna te kulla' madarinding. Kurre, kurre, kurre sumanga'na. Inang senga' tondok Lepongan Bulan, inang laen tana matarik allo, ada'na metundan mamma' sangka'na meruyang to mati. diananna, dilandi allo dadinna, ditete' kulla' katibussanganna, ganna' 771 taunna. Inang senga' tondok Toraya, inang laen tana mataringkako. To ma'lambu manda lalan, to sikore-kore manda. Kami beri kesempatan kepada fotografer untuk mengambil gambar. Permisi, kamera. Kami silakan kepada para fotografer untuk mengambil gambar. Ya, pengambilan gambar selesai. Kami silakan kepada para fotografer untuk kembali ke tempat semula. Bapak Ibu segenap tamu undangan yang kami hormati, saat ini kita sementara menyaksikan persembahan atraksi budaya Toraya, di antaranya Ma'geso-geso, ma'doli, malimbo, ma'suling, to mangalu, to ma'tengka, atraksi kesenian Otombua, ma'bugi, ma'nyanyi, ma'pele, musik bambu, tarian pondesan, ma'gedda, dan tarian sipuru sebagai ungkapan syukur atas hari jadi Toraja yang ke-771 dan hari ulang tahun Kabupaten Tana Toraja yang ke-61, dan sebagai ungkapan penghormatan kami atas kehadiran tamu undangan dalam rangka memeriahkan acara event budaya Toraja pada saat ini. Selamat menyaksikan. Malloni nasang tu lali pannolina. Malloni nasang tu lali pannolina. To ma'lambu. Mintu' tu lali pannolina. Malloni nasang ki Toraya. Bapak Ibu tamu undangan yang kami hormati, saat ini kita sedang menyaksikan persembahan atraksi rakyat dalam gerak dan tari pertanian rakyat dengan tema Jangan Biarkan Rakyatku Lapar. Selamat menyaksikan. Dipalimbongmo pale tallu bulinna, dipatasikmo ke'te' tallu etekna. Napalimbong te mai to ma'karandang kalua', sola to ma'kakkoloan birri'. Pare sangsape iamo. Gendeng samba kaballena. Sanglikka petarukan. Io tondon manapa. Teponna ma'uyun-uyun. Mana bela ke to kondi, ke to sanda gara-gara. La dipalimbong liong bang rantean manikna, la dipatasik liong bang rampasan lima tampana dodo, inang bae tampana baine. Urrengi pare tallu ulunna, gette' tallu etekna. Dipasituru' lolo tananan, dipasipa'lola. Inde assele'na pa'lakan pa'tuka. Iamo assele'na palangkana pa'la. Uluanna daenan dipassare tuka'. Sisola inde tuak massari dadi. Assele'na indu dibelong. Sisola inde dua'na sisama tengko, sisama lando ayoka, tang napura pia losong, kokko upa kanangkai. Dallena sisama puso. Nauyun ma'lulangan. Sisola rarampe masissiki. Sola lendong dewata. Hei, assele'na. Uma ma'kapuno lumu. Panompo doke-dokean. Sisola mintu' inde tuak massari dadi. Limbong nasangmo assele'na. Uma ma'kapuno lumu. Panompo doke-dokean. Sisola assele'na palangkana pa'la. Assele'na daenan dipassare tuka'. Aluk to ma'lambuk tu ma'rutu-rutu. Sibarrung odinna issong digandangi. Aluk to ma'lambuk tu ma'rutu-rutu. Sibarrung odinna issong digandangi. Sibali-bali mopelle, siperate-kate pare. Marassanmo to ma'lembang, marassanmo tu to ma'rengge. Kendekmo burana padang, payanmo masse'na Puang. Kendekmo burana padang, payanmo masse'na Puang. Pangge sanganna pakalapi tu Puang, balu lakoi Puang angga pa'pudian. Pangge sanganna pakalapi tu Puang, balu lakoi Puang angga pa'pudian. Selanjutnya, persembahan atraksi budaya Toraya, Perkat Bangsa. Tontong bangku palan penaangku, padangmu, lombokmu, sola buntu batunmu. Tondok Toraya mala'bi', tondok uli didadian, tondok nani indo' ambe'ku. Mambela tonganmo tu ma'ranta uai matangku, ke kukilalaika tondok Toraya mala'bi', mambela tonganmo. Moi kumambela tonganmo, inang tontong kuingaran tu tondok Toraya mala'bi'. Tondok Toraya mala'bi', tondok uli didadian, tondok nani indo' ambe'ku. Mambela tonganmo tu ma'ranta uai matangku, ke kukilalaika Semangatku. Indonesia, debar jantungku, getar nadiku, berbau dalam anganku. Gebyar, gebyar pelangi jingga. Indonesia merah darahku. Putih tulangku, bersatu dalam semangatku. Indonesia, nada laguku, simfoni terteguh, selaras dengan simfonimu. Gebyar, gebyar pelangi jingga. Marengeng marang pakadadiangku, dio padang di Gente Toraya, Lebukan Sulawesi. Melombok membutu mentanetena, nada buku masiabala, nasangkai salusara. Kalisang Toraya, bunga-bunga padang diorai, maparri masussa diampoi, tangki poma mengkatenawa, ya pasana tengkoki, umpasundun dongkota. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, Toraja dikenal dengan salah satu produk unggulan di bidang pertanian, yaitu kopi. Untuk itu, akan dilakukan penanaman bibit kopi secara simbolis. melakukan penanaman bibit pohon secara simbolis. Juga kepada anggota Forum Komunikasi, Forum Koordinasi Pimpinan Daerah Provinsi Sulawesi Selatan yang mewakili, kami silakan. Anggota Forum Koordinasi Pimpinan Daerah Kabupaten Tana Toraja, kami silakan. Terima kasih. Segenap tamu undangan yang berbahagia, kembali kami mohon perkenan Penjabat Gubernur Sulawesi Selatan bersama Ibu untuk mengajak seluruh hadirin yang hadir pada saat ini untuk bersama-sama minum kopi Toraya Maelo. Ya, Toraya Maelo. Mari kita bersulang dan kita mulai. Tiga, dua, satu. Inang maelo kopi Toraja. Ngawa Toraja. Iya, mari kita berdiri. Terima kasih. Mantap. Oke. Lihat sini, lihat orang kampung.